Damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, 25 minutos na nakalabay ha alas 9. Kon iniliw kamo, where are you? Kano kamo, nawara kami, pira ka minutitos, balitaw pira ka minutos nakalarakan. Medyo nagkamay-ada hin problema hin talali, didi hadton amon kuryente, didi hiton estasyon, DYS Radyo Pilipinas, sa Borongan. Thanks so much ngada han aton mga kaagapay, mga kasugbong han SMELCO. Nag-single phase kita, Kuya Eufem, ano, sa kadali. Tikang ngadton, good morning, Eastern Visayas. Adi na kita ha Sumat Estehanon, SA. Sana ada pa kam, mga kapatid. Labi na hi Nanay Myrna. Adi na, Nanay Myrna, nim favoritism, balitaw. Mahanig anay hi Kuya Eufem. Mainom anay an salabat, an iya gin-itos didi han kaserula. Balitaw, nagkamay-ada didi hin substitution didi han aton mga gwaping nga pisak lawak nga master control. Yan aton makakausa ni Kuya RV. Ray Victor de Dios. An papa ni Bibi Landon ngan favoritism ni Mother Myrna. Kan dinhi makaka-partner naton super taking engineer, hi Kuya RV, kan namesake niya ito naton bagets nga gobernador, hi Gov Ralph Vincent Evardone. Ano it iyo ginkakabisihan yana, mga kapatid? Uy, ingat-ingat, ha. Uy, bisan diin kita kulaw nga pamirik nga mga paanunsyo, pagtagapanahon, ilabi na hit PAGASA. Mauuran daw gud kita, bisan pa adton amon na didi, mga kapatid, adton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ipinaagi hiton ira official FB page. Nagsusunod-sunod iton mga paabiso. So, magin mabinantayanan kita paabiso hiton pagtagapupudas. Pero pagkayana, thanks God, didi hiton hinyayangdan hiton estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, didi dapit ha may Barangay Alang-alang. Diri nila giutan hit Barangay Tabuk. Nahuraw man gad yana nga takna. Yana nga Lunes nga adlaw, Marso 9, Women's Month kita, mga kapatid. Siyempre, nagpapabilin it nga mga beautiful hira women hin may-ada mga handsome nga nagpapalanggases. Balitaw, bisa kamo it bisi-bisihan yana nga morning iton Lunes. Basta Lunes ngani nga adlaw, damo ano iton aton buruhaton. Di kami niyo iton aton paglayag ha kalarakan na good morning. Sumat istihanon. Mas pasaway piyat. Sige, balitaw, lakip iton aton i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Sugad man an paabiso liwat hiton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management nga buhatan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 31 minutos na nakalabay alas 9, kon feel niyo. Diri la adton DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, an iyo mababatian. Siyempre kami gud la ni ta iyo favoritism. Paki-download na la adton apps nga PBS receiver para dida hiton iyo mga smartphone, maghibati-bati kita. Diin man kamo nga dapit, basta may internet connectivity. Thanks so much. much hadton mga paanunsyo, pagtaga-disaster preparedness. Kita diri la dinhi ha syudad han Borongan, diri la Eastern Visayas, pero lakip na iton Visayas ngan Mindanao, ngan pira pa nga mga lugar ha Luzon, adton apektado hadton trough, hadton LPA, salit mabubunok kita, mauuran. Ngani adton pinaka-latest nga abiso han PAGASA Visayas, rainfall warning number 2. Makikita naton ini siyempre dida hadton ira official FB page han PAGASA Visayas. Ngan igin-share liwat ini han magkalain-lain nga mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan dinhi naman hiton aton probinsya, sugad han Borongan City, CDRRMO. Yellow warning kaayo kita, Eastern Samar, but sidngon mauran kita, mga my friend. Kun napagkayana nga takna 32 minutos na nakalabay alas 9, didi hiton hinuyungdan hiton istasyon DYES in Hurao. Diri kita tagya kay unina na natigda pumudos hin masulog. Ngani ta ginpapakita nga infographics ni Kuya RV de Dios, courtesy po yan hiton aton mga kapatid, hiton mga kasugbong naton hit Borongan City Disaster Risk Reduction and Management, CDRRMO. Para han may mga lakad diyo, an magawas hiton ira mga nayog, tungod hin bigya importante nga mga katuyoanan. Sugad man an aton mga kasugbo nga mga parag-uma. An aton mga kasugbo nga mga parapangisda, musta iyo? Nasiring an aton kapatid, may pump boat, ate, mabalod. Iyay, padayon hini nga pagbabaluran hiton amon mga wallet. Ingat-ingat po kamo, mga my friend. Oy, nasiring didi adton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ini po nga ira impormasyon in nahikay ini, babasihan ini adton pa-info han PAGASA. Sugad man adton datos liwat coming from adton Automated Weather Station, AWS. Hiton LGU Borongan nga adto it naekipahe hit rooftop hiton CDRRMO Building. Borongan City will experience rain. Borongan City will experience rain showers in the next 6 hours. Makakasinati kita, makaka-eksperyensya hin mga pagbubunok ha masunod nga 6 ka oras. Tapos, nasiring pa adton amount of rainfall, inada 34.6 millimeters. Heat index in 22 to 24 degrees Celsius, and air quality is good. Thanks much hini nga pa-info, iton nga impormasyon coming from CDRRMO in Ensing po yan, nahitutuno hiton DOST PAGASA. Kay nagburublig it hira han pag-fine-tune na nasabi nga ekipahe, AWS. Nasiring didi hadton aton mga kapatid han PAGASA, base hadton ira ginpagawas nga heavy rainfall warning number 2. It aton kolor, rainfall warning, ada kita ha yellow, yellow warning. Eastern Samar, upod pa an Biliran, Southern Leyte, ngan ha Cebu. Salit na nasiring didi hadton aton mga kapatid han PAGASA, an mga lugar nga sagmi mahitabo in mga tigda nga pagbaha, gaiton manghigbubo nga mga lugar, magin mabinantayanan kita nasabi nga peligro. Flooding is possible in low-lying areas. Ngan magpagparik naman hiton tuna dida hadton mga lugar nga sagmi mahitabo adton landslide. Sige, kadion ta daw adton pinaka-latest nga pa-info ha aton hiton PAGASA. Kadion naton adton ira official website, triple W. Ano kaya adto nagpapabubunok nga weather system? Adi adton ira pinaka-latest nga pa-info han PAGASA. Ay, kala maupay ngani at nga han maagahon diri na sugad hin kamasölog an pagbubunok, tigtoy kakulop han pasado alas 6, tigda pa naman pinarong adton kuryente, pinadisan pa hin masölog nga mga pag-uran, nga wara pa naman pag-iitutulak hasta na la nga naghahalar nga gab-i. Maupay na la kay binurbutlaw hin talali han ikamaa-agahon, didto han pasado alas 12, ngada han pag nagbunias by Mister Sun, nasasal-uban ba han ton nagdididalmutok nga arom. Sige gud la gihapon pag-inuuran, danay humuraw. Pero diri na gud sugad hin kamasölog an didi ha amon kay kakulop pa, nagsisirom ngada han halarom nga gab-i. Dida la hihira hin binubutlaw hin talali, pero dida naman mabunok, pinapadisan pa hin usahay mamadlos nga hangin. So, ingat-ingat, mga kapatid. Nasiring adi adton pinaka-latest nga pa-info ha aton han PAGASA, adi hin northeast monsoon ngan may trough adton low pressure area. Iya, ita extension hit low pressure area. Nga pahilaba nga parte hit low pressure area. Apektado kita hiton trough, hit low pressure area, adton Visayas ngan Mindanao, samtang didto naman han Luzon, hanging amihan, northeast monsoon. Paghimay han PAGASA hini nga ira pinaka-latest nga weather forecast, Visayas, si kita ite dinhi. Iba, dida hadton yellow warning. Ang lugar ha Visayas, ginsabi sa Eastern Samar, Lakipan, Biliran, Leyte, tapos Cebu, Visayas, Mindanao, Sorsogon. So, dito na Southern Luzon and Masbate, maarom. With scattered rains, but sarang ka mga pag-uran ngan thunderstorms, dara hadton trough an LPA. So, ha panahon nga magbububunok, magin mabinantayanon kita hiton posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno, ilabi na ha mga lugar nga sagmi mahitabo an nasabi nga mga peligro. Whereas didto naman ha Luzon, sugad didto ha Cagayan Valley, Aurora, Quezon, and the rest of Bicol region, maarom hira with rains. Pero diri sugad hin at nga scattered rains, so mauran kit. Kada northeast monsoon, pero magin ano pa man, sugad ha aton, hira liwat in ginpapaikmat hit PAGASA hiton peligro hit mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno ha panahon nga magpupupudos daman ha iraw. Whereas didto ha Cordillera Administrative Region, Oriental Mindoro, Marinduque, and Romblon, wala sira. Cloudy skies, pero diri naman daw gud sugad hin sirom ita ira arom. Light rains la po adton ira ma-eksperyensya, no significant impact. Waray makalimadi mga epekto. Metro Manila and the rest of Luzon, medyo maarom with patsyarak, isolated, not patsyarak. Light rains la, panalagsa nga pagtarias. No significant impact. Sabot ito ra papanmahaw. Ambot mo siya di nga inaatubangan kay maupay ta kay smile nga mahaw na gud in ada. Tinuyoan la hi Kuya RV. Wara pa paglaso. Kuya Yufim naglaso para la iya, iyay. Na, sige, dit pagtaga coastal water condition, kay nasiring man naton kapatid nga may-ada pump boat. Ate, mabalod pa. Tahala, Lord. Pagbabaluran ini it aton mga wallet, uy, gimamahali kaya it isda kasamang Daisy. Ay, sinabi mo, ate. Good morning. Mauran kita iton aton pahanahon. Napa-high blood it presyo, kinulaw na la, kuwara na la ak pag-aringasa kay ate, total, wara ko ibubutong. Oo. Ngayon, ate, total, maaro-adlaw naman, ano, pera la hit yana nga adlaw. Iton ba nga pwede na kita magtanom hin pitsay, mga kangkong dida, di ba? Para makaiban-iban kita. Ginpapabati ak hin kangkong. Mano Regal, la yaw iiliw, ha, kon may-ada nagpipinanhot. Uy, ti aro gihap akan Mano Regal dida para makapagkuan kita hiton nga mga sanga, ano, nga pwede tanmon nga kangkong. Kay marasa ngay-an ati it kangkong. Correct. Oo. Recently la nga kinaon. Sureness ka pa, kon imo tanom, nga di tikang hit kalalamid-an. Kay, oo. Ungit, totoo. Alams nim didto it iyay. Oo. Pasintabi hit nangangaon niyan, amo la didi. Oo. So, magandang morning, Ate Sok. Tas binali na makan sagdon siya di kay kuan man daman hiya, di mala. Kumbaga, super techie engineer, kuan daman hiya, ambot kon nagtatanom in, ate, igkada hit masitira, masitira ta, siya man, dili pa hinumdom ni Kuya RV. Kay may-ada ko sangkay, Ate Sok, ngan iya binuhat, iton nga darodako nga kuan, nga water bottle, ginpipinanluhoan, tapos ipinantutugsok dida it nga mga stalk it hiya. Dida, tapos iyon, asya na it pag-harvest. Oh, diri masiring nga ba kay waray space. Oo. Pwede na hiya, makakautan ka na talaga dida. Basta arisgado, may paraan. Hubsak ngani ta, waray hiton. Okay, kinahanglan ta yana, ate, talaga magtipid hin sobra. Ano, kasi gisusobrahi da man it, basta abat na it mahal nga presyo. Kasamukan han una Middle East, at nga Gulf War da man, han pag 90s da man na dadto. Oo nga, nakadto pan istasyon hita kadaan nga building hit. Iyo pat ada. Oo. Mastag bisan di nakasusudkan, bisan kada man diin kalaw nga pamirik, damo an tanom, nanunurok mga yan, street nga radish, nanunurok mga yan dinhi. Paghudpay da man gira, Jesus, goodbye summer da man an pananom. Asya nga haw, ambot kon mananam pa kita tiyan na. Asya ngani, ano, sitwasyon da man, ate, hiton pagtagabugas, talaga kulang yung supply hiton bugas dinhi ha aton. Uray, kala may-ada. Inano, hindi dan may amon. Kakan-o? An nahibangan ada hira nira. Ano na di? Ya, kakulop la. O, kakulop. Sabado. Ate kuno, padisturbo la anay kamo. Punuan ton ira truck hin bugas. May it niyo panaguan nga iyo mga bugas, kay pagkukuanon da man it. Oo, kay naabat man naton, Ate Sok, nga diri kita nakakapalit yana hin tag-usa ka sako nga bugas didi ha merkado. Kay gada may paghinumon para kit magsasahid. Bawas, kay permanente na makontent han regular an supply, an sufficient an supply, napalit man kita hit hin tag-usa ka sako nga bugas para hit big families. Di ba? Pero yana, diri ka na makakapalit, kinilo na la. Ngayon, an pinakahitaas is 25 kilos. Diri naman at naton na-eksperyensyahan na dil, Ate Sok, okay na man la eh. Pero kay, di ba, may di naman mga balita nga nag-resume naman adton pag-import, adton mga traders, maghinay-hinay na da man itin paglanay ngan ha aton iton bugas. Ngan, oo, ate, nga hin katbari na. Correct. Aada ngani naton photo, ano? Di na hadton pag, di ba, na diat nga, ano, katon Biyernes, Wednesday. Oo. Di ba, kay katiruhan han taga City Agri Office han pagmonitor. Pero may tit na-provide, may tiren datos nga ta region it DA. Uy, oo, kasamang Daisy. Ano? In nga, nan previous at mga lima daw gud unom ka adlaw waray hira kadi-deliver hin bugas. Asya at nga nagkukulang. Pero hat nga Martes han kulop, may-ada na nag-deliver, ano, gina-unload nga mga bugas ngan hadto liwat nga Miyerkules nga adlaw. It tanong kon nasundan it. Pero kay nasiring naman mga nasyonal nga balita nga nag-resume na adton pag-import han mga rice traders. Yo, ngan makakadugang yana, ate, kay nagtikang na iton mga pagbari didi hiton na pira nga mga kairayahan. So, ano man? Ngani, may-ada ko sangkay, ano, magbabari na. Magbabari na hira didto dapit ha Barangay Saurong, oras sa ada. Didto na dyan man magbabari. Aw, ngay-an. Ayan na, damo na kuno it mga nangongontrata. Oo, para hin pagbari. Pero kaya na, iginhitapo nga farmer, kinumusta an mga taga City Agri. Bako ni tiyala daw papagbabarion an nagtanom. Oo, ga. Yada, ate, so, kaya da, didto iton ha Saurong oras. Wow, mechanized. Oo, mechanized na. Pagkuan it hiya, ano, pagpalid, tama, aw, pagkuan it hiya, threshing, parang paggiok. Yun, paggiok, threshing, ano, so nagamit hin makinarya, so mas madali na. O, diri lang sugad han una nga natsisiki. Oo, nga naggigiok ka, ano, nga kaghihamdasi. Pero okay man la at han una, natututdoan kita an pasensya, ano, natututdoan kita an pasensya didi hiton proseso. To the point naman nga masyado hin kamahalaga ha im adton produkto, dara kay maaram ka han hulas nga tinagak ta. Ilabi na nasiring hin mapoy nga la, magpipirilipig kita. Oo. Oo. So, asya iton an sitwasyon. Ugaring la yana, diri iton hira makakapanmari didto hit nga nasabi nga lugar kay mauran man iton aton panahon, dara hiton traffic hiton LPA. Ano, pero han last week, asya iton an sitwasyon didto hiton pira na nga kairayahan. Diin it kasamang days? Ha Oras, Barangay Saurong. Buot sidngon higluag. Pinaray pa daman didto, Ate Sok. Oo, asya kuno it nga damo it natrato, kay kinikita man nga maupay iton babrion. Pero marakset nga kuno it babrion, bag liliayan daman kuno it manmarari. Aw, ngay-an. Oo, pinaray daman kuno, bisan ngani daman an aton usa daman nga source hin ritrato, ano, bahin hin mga babrion, dida daman ha Canteros kan Avid. Pinaray gihapon, giupihi daman dida iton ira kuan, iton ira mga kahumayan. So, I hope nga kun habaga, waray pakaapekto, ano, adton mga pagbinabaha, di ba? Pero kun nabati ra nga medyo kuan liwat, ano, in sugit nga may nag-itom, ano, it hiya dida nga, oo. Waray pakita, Ate Sok, basta yaada didto iton ha kuan, didto it ha Oras, yaada naman dida iton ha kan Avid. Oh, ang kauupay, di ba, Kulawan? So, dara hin ano nga aton yana naeksperyensyahan, aton talaga nafi-feel, inaabat it kaimportante iton aton mga rice farmers. Ba, oo. Asya it, Ate Sok. So, yana la, madiskanso anay iton hira, ano, kay magkukuan man, mahuhulos. Tapos naman, syempre, para diri mahibang, I hope nga diri daman, kasi nag-overripe ngani daman, di ba? Delikado daman iton ba nga nasasayang daman. Oo, ata. Tapos, so, ganyan nga mauuran. Ingon it hiya dry, ito. Oo, pero kay tipa-summer naman kita, anhi man la it nga narangrang nga LPA. Asya it nakakahatag talaga chat, aton yana. Chat nga babrion. Oo, oo. Mga igugad. So, asya it aton, asya it aton maupay nga notisya, no, dinhi hiton aton probinsya, haluyo hiton nakaka-eksperyensya kita hin kuan, hin kulang nga supply hiton bugas, somehow may-ada kita malalauman tikang didi hiton aton mga rice farmers. Pasalamat kita hit nga nangangarisgar, kapirahoy na la pa daw in hira it nagaati-atin nga pananom. Oo, correct. Oo. So, ate, ngadi naman kita, no, hiton aton naman mauran nga panahon, may-ada kaya pira na nga mga LGU nga nag-suspend hin klase? Oo, kay yun, yellow warning na kita yana nga aga. May-ada yellow warning? Yellow warning. Yellow warning, okay. Yellow warning, pero may-ada kuno hangin didi dapit hiton may-ada Hernani nga area. Bisan kagab-i, danay mamadlos an hangin. Oo. So, dara hini nga mga pag-uran nga aton naeksperyensyahan, tikang pa ngay-an kagab-i, ano, di ba? Gisulog, brownout pa gud. Oo, oo. So, kuan adto, ano ini, una nga nagsuspender amo aton local government unit han Llorente, ano, hadton ira klase nga tanan nga level ha panpubliko ngan pribado nga mga eskwelahan. Ngan ini nga desisyon hadton LGU Llorente, in nagin base hadton rekomendasyon han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ano, matapos nira i-assess adton sitwasyon. Ngan samtang didto naman daman ha General MacArthur, nagmando liwat hi Mayor Joel Baldo hin waray pasok hiton nga tanan nga level hiton mga pribado ngan panpubliko nga mga eskwelahan ha bungto hiton General MacArthur para masiguro iton kataluwasan hiton mga estudyante, pati na hiton mga magturutdo. Kasi iton delikado man hin ate, ano, iton mga nagbabaraktas, iton nga mga natabok hiton salog, natabok hiton dagat. So, asya iton iginko-consider ba iton safety. Ngan samtang an usa naman, in didto naman ha Hernani. An ha Hernani, masiluag adton ira suspension kay pati trabaho suspendido yana nga adlaw, Ate Sok. Dara hini nga mga pag-uran nga may-ada upod nga mga makusog nga hangin. Adi may didi nag-react, asya-asya, suspended na gad, sayang it gas. Uy, oo nga, ano. Oo, oo. Mas sandurong ganda may it nga gas, it presyo, sige it pag-inumintuhon. Oo, pero an iba, kun makikita naton, ate, dinhi naman ha kuan. So, asya ini, adton epekto hiton maraot nga panahon. So far, asya la an akon nakita nga dakaro kanina, hadton mga nag-suspend hadton LGU. Ngan speaking naman hiton nga mga petroleum products, pira naman dinhi hiton aton na mga gas station, amo in out of stock na ada, adton iba nagsira. Ano? Kay kanina. Kay buwas pa kuno mauminto. Sus, nagsira la anay. Di nga ho kita maaram, Ate Sok, di kita makag-ano unless may-ada inspection nga buhaton. Asya. Kay asya man an ginkukuanan niyan hiton Department of Energy, ano, nga may-ada kuno mga gas station nga mga nagsara kay huhulaton adton kanan buwas nga uminto. Oo, ta kay Department of Energy, rayo may dinhi ha at. Waray man kita hiton dinhi, ano? Pero an dinhi ha aton, ha Alang-alang, dida hit Tabuk, dida hit kanda Anacta, sarada, sarado Seaoil. Waray nira baligya. Tapos naman, dinhi naman hit nganhi ha aton dapit, may-ada pa kanina nagbabaligya. Tapos didto naman han may Caltex, han may amon dapit. Usually, alas 7, 6:30, abri na it hira. So far kanina, mga alas 7 na, waray pa. Sirado pa. Hira damo na nagbabantay nga mga motorista hin pagtibog. Kay damo na, kun ha baga nag-full tank da man ati aton may-ada mga i-full tank ka. Oo, kay dara hiton nakaumang nga paghitaas hiton presyo hiton mga produkto. Sana humudpay na it didto nga kasamukan. Oo, ta kay kakulop nga adlaw kadamo hin mga pinanbomba nga oil refinery, Ate Sok. Oo, nga adton panguna pa naman nga nagpo-produce adton mga petroleum products. Ata, oo, pwede na damay at LPG. An kakulop la, oo, an kakulop la nga adlaw, damo adton mga ginbombahan nga mga oil refinery. Oo, so sigurado nga makakaapekto dida naman hiton na supply hiton na petroleum products, ngan kun asya ini iton na nagkakamay-ada hin kakulangan hiton supply, it ripple effect, ano, ngada hiton aton mga commodities, ngada hiton na transport nga sektor, ngahin ngada hiton aton mga papliton. May ngani didan, Good Morning Eastern Visayas, may na LG, no, ba liwat nga nagbalita? Biliran ba ata yun nga Maasin, 4-day work week, Department of Tourism, hiya ka nag-report sa pira nga mga LGU, ano, may-ada Hinundayan, upod na daman dida, pero an akon na na-monitor haton nga da kakulop nga adlaw. Oh, Sir Rodrigo, asya na niya report. May executive order adton ira didto gobernador. So far dinhi ha aton, waray pa kita nakikita, ano, nga LGU, ahensya hiton gobyerno. Pero diri lakip an iton mga nagpapaangbit hin frontline services. Oo, iton kanan rural health unit, kanan DRR, kanan traffic, asya it mga essential nga mga services nga kailangan magdiro-diretso iton serbisyo. Pero magpapagab-i hira nga alas 6. Aw, oo. An kuan, i-extend adton office hours, tikang hiton alas 7 ngada hiton ka alas 6, ano, depende. Parehas bisan ngani iton Department of Tourism daman, ati, iba daman it ira. Basta non-working day nira iton kada Friday. So, dida daman hiton na Lunes nga adlaw ngada la hiton ka Thursday daman iton ira pagtagad. Nga na, naiiba, hala, kilawan ko didi, may-ada ko man hadto. Okay, may-ada ko didi impormasyon hiton kanan Department of Tourism. Hala, an kanan Department of Tourism, ate, alas 8 hira hit aga ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. Iton na ira pasok, tapos iton Friday, non-working day na nira. So, adton iba naman, ano, alas 7 hiton aga ngada hiton ka alas 6. Pero iton DOT Regional Office, alas 8 hiton aga ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. So, kuan ini, mga cost-cutting measure ini, ano, hiton aton gobyerno, kun habaga baton ngada hadton panawagan hiton aton Pangulo nga magtipid, habot nga hiton krisis hiton na petroleum products, dara hiton na samok didto naman ha kuan, didto ha Middle East. Ngani bisan didi hadton post hadton SMLCO, may-ada didi hadton, base ni ano hadton direktiba han aton na presidente. Oo, suportado nira iton pagtitipid. Ay, oo, aton ngani makakaistorya one time, ano, iton kuan, iton, ano pa daw lain, SMLCO, siguro hi Ma'am Alexia Abing, o, iton ira Corplan chief hiton na SMLCO, kay aton papakianhan, ano ba iton posible magin epekto hini? Permanente na maapektuhan iton aton naman taripa hiton kuryente. Kay iton production hiton enerhiya, nagre-require man daman hin fuel products. Tapos, ano ini, magmamasirak na kita. So, pang Marubo-dubo da may it nga aton mga electric fan, mga AC, o, di ba? So, matipid-tipid kita. Oo. So, adi iton pahimatngon tikang ha Department of Energy, pasasadhan adton diri ma-behave nga mga gasolinahan. Adton mga gasolinahan nga masingabot. Hirayo man hira dinha ad. Kay ambot, basta nasiring man didi iton aton Secretary hiton Department of Energy, Secretary Sharon Garin, no? Nagpahimatngon hiya nga didton mga gasolinahan nga diri singabuton adton mga motorista, labi na hiton ginbabanabana, no, nga pag-umento. Iton aton DA, pagtag-agreement hiya, produkto. Si DTI nga mga, ano ini, mga canned goods, mga ini nga mga kanan structure nga mga produkto. Oo. Ini naman nga pangapag ito, mga petroleum products, si DOE man gud. Oo, pero pwede da man ngay-an i-channel ngada ha DTI daw iton reklamo about DOE. Ira man la kuno iginpapasa da man ngadto Department of Energy. Pero kon maghuhulat kita hin mga taga Department of Energy dinhi ha aton, wali. Yun, tanong pa, paano it na-implementar nga ira dida paanunsyo? So, asya it nga kuan. I think, DOE dinhi ha aton, at pa kaya ha, din, Cebu? An? Kanan Department of Energy ata. Di, oo, Cebu pa hiya. So, masyado hin kahirayo, ano? Oo. Sana may naman la dinhi ha aton, ha Region 8. So, masunod naman ini, lakip ini hiton maumento iton liquefied petroleum gas ati nga aton gingagamit hiton aton pagluluto hiton aton pagkaon. No? Ay, okay. Nako. So, anyway, ate, iton aton la, pagtipid la kita, no? And pag-ampo naman nga diri mag-iniha, ano, para diri kita maura-ura. Kay imagine, may-ada na mga ferry da man, ate, dinhi ha Visayas area, suspended iton biyahe. Dara hit, oo, kakulang hiton, kulang an mahal nga petroleum products. Kay syempre, pag nag-umento, maumento da man adton ira mga pamasahe. Ngani, tikang pa hadton weekend, may-ada na mga vessel, ano nga, nag-abiso pa rin umento iton pasahe. Iton mga nabiyahe, iton nga mga ferry, ano, dara kay mahal naman da man iton ira kinukuha nga fuel para hit pagbiyahe iton ira mga sasakyan. So, da man it mga taripa hiton aton mga sarakyan ha kakalsadahan. Ay, oo, permanente iton, ate. So, kailangan palit na la kita hin kuan, sapatos. Pangbaktas. Palit hin bisikleta. Pwede da man. Oo, pwede da man magbisikleta. Ngahin, pwede da man ada it nga e-bike nga basta may-ada ka la solar. Di ba? Kay nagbubunok. Sala da man. Pero at least ba, kon diri nabunok, maupay iton panahon, o di may-ada ka na. May-ada ko kasi nakilal-an, nasiring anhi DYES, ano, ta niya tuyo nganhi, naka-solar la hiya, tikang ha kuan, tikang ha Llorente, imagine. O, an iya e-bike, ano it hiya, e-trike ba yun or e-bike it hiya? Inap kon kaya nganhi ha Borongan. Wara pa gaberiya. Waray, maiha na kuno niya, tikang pa kuno han pandemic. Imagine ka. Siguro sugad diha kan Kuya Kaloy ka, maano it ka maampingon hita mga gamit. Yeah, ada galaw dug hiton paghihirot, pero damo ngani it nagamit, yun na yun. Okay, sige, Ate Sok, kasi nan update han aton mga balita para sa mga Tistihanon. Tipid, tipid. Takay kuno ate, na di pa kami pagtinipid. Sugad-sugad na kuno it binunot na. Wala na napupuga. Balitaw, ito na lain ipangamaya kan DERGAD nga di na it mag-iniha nga ira kasamukan na didto kay pati kita dinhi rutik hiton epekto hiton samok didto naman ha Middle East. Oo. An ginpapakiangayan na ni Kuya RV an Babylon, kuan ini na Iraq, Persia, Iran. So, didi it aton mga my friend ka kuan hit, ano, dida tayo mga balita la. Ito nga aton mga kapatid, hala, butangi hit name, Nonoy, kay kuan it tita, may name it siya di. Good. Oo. Ito, sige, kay pag isinaksak it name didto, it siya di naman nga earphone, it madjujungol. Tano? Ballpen. Oh, eto. Wait, kuan ha, laging handa it reporter, kinahanglan it may dara nga ballpen, notebook, pampa, power bank, charger. Sa diin kumadto, tupa ni Kuya Dindong Dantes, laging handa. Welcome. Kadi naton, an aton didi mga gwaping, eto. Uy, mapinalanggaon kamo hit mga ladies. Ha? Mapinalanggaon kamo hit mga, oh, yes, Women's Month. Oh, kasi Women's Month. Kuno, in, kuan it hira, pangilal-an kuno hit babayi nga diri nalulusyang, in may hit nagpapalangga nga gentleman. So, malusyang ngani it iyo mga mama, iyo nanay, iyo mga sister, sabot sidngon it iyo ginpapalangga. Balitaw, para magin beautiful it mga ladies, may nagpapa-beauty ira nga mga handsome. Ngadi balitaw kita hin balita nira Alexis Balutabot ngan ni Ian Labado. Ano an ira gin-andam ha aton? Lokal anay ha, iton aton nagsi-share, tas nakadto kita it national, makat naman kita la ngayaw. Eto, maupay kay may new sports news. Ito naman ni Ivan, may niya pagtaga showbiz. Ang galing. Ngadi kita it local news. Anin? Anin hiya? Maanaki? Maanaki, ma'am. Okay. Maanaki New Zealand Scholarship. Abri para han mga empleyado han ESSU. Uy, Eastern Samar State University. Eh, pa din hit ira natad nga ira balita. Balitaw hira Alexis Balutabot ngan hi Ivan Labado. Mga produkto ini hira hiton Eastern Samar State University. Mga intern ini hira didi hiton istasyon. Anaki New Zealand Scholarship. Abri para han mga empleyado han Eastern Samar State University. An detalye gahatag hinaat ni Alexis. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagdumara an Eastern Samar State University ha pakigpagsumpay ha Embassy of New Zealand in the Philippines hin Capacity Building Orientation Seminar dida han Pebrero 27, 2026, ha Faculty Lounge han main campus, agod igpakilala an oportunidad han Manaaki New Zealand Scholarship para han faculty ngan non-teaching personnel han unibersidad. Gindumara ni Miss Diane Mabunga, Aid Manager han New Zealand Embassy, an oryentasyon nga gintambungan han pamunuan ngan mga empleyado tikang ha iba nga campus ha ESSU. Iya ginsaysay an mga benepisyo han scholarship, naghatag hin importante nga mga giya ha pag-aplikar ngan gin-aghat han mga interesado nga nagsumiter han ira online application tikang han Marso 1 tubtob ngada han Marso 31, 2026. Gintagan duon ni Mabunga nga an Manaaki Scholarship may-ada patas ngan waray diskriminasyon nga screening standard ngan wara paboritismo para la han mga aplikante tikang ha mga kilala nga unibersidad. Iya liwat iginbahin han mga istorya han kalampusan han mga naglabay han scholar ha bug-os nga nasod. Naghayag naman hin personal nga eksperyensya hi Engineer Chian S. Candido, Associate Dean han College of Engineering han main campus, ngan alumni han nasabi nga scholarship, mahitungod han proseso han aplikasyon ngan iya pag-ukoy han New Zealand komo Manaaki Scholar. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutawot, nagbabalita. Salamat, Alexis. Ngan kadugangan nga balita lokal. Oportunidad de edukasyon. Uy, pagtaga-edukasyon. Oportunidad de edukasyon, DAR Scholarship Program para han mga anak han ERBs, abri na mag-apply. Alan detalye, igahatag ha aton ni Ivan Labado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Iginpahibaro yana han Department of Agrarian Reform o DAR nga abri na ha pagkarawat hin mga aplikante para ha ira scholarship program. Ini nga programa in gindisenyo agod mabuligan an mga kwalipikado nga dependents han mga agrarian reform beneficiaries o ARBs nga makakatapos hin 4 ka tuig nga kurso ha kolehiyo nga may kalabutan ha agrikultura tikang ha mga state universities and colleges o SUCs. Adi po an mga benepisyaryo ngan suporta pinansyal. Monthly, 3,000 kada bulan durante han semester. Book allowance, 2,000 kada semester. Transportation ngan lodging allowance, 500 kada bulan para han transportation, ngan 500 naman para han lodging o puy-anan. Thesis allowance, kon kinahanglan, 10,000. Graduation fee, diri malapos hin 5,000. Summer allowance, kon aada ha curriculum, 5,000. An aplikante in kinahanglan nga lehitimo nga dependent han usa nga ARB nga may kaupod nga gross income nga diri malapos han 100,000 kada tuig. Kinahanglan liwat hira nga senior high school graduate nga may-ada general average nga diri maubos sa 83% nga nakapasar han entrance exam han mga SUC. Ginpasunod han DAR an nasabi nga order of priority ha pagpili. Syahan, anak, ikaduha, apo, ikatulo, pag-umangkon, ngan ikaupat, mga paryente nga karkulado nga ha ira mga guardians. Adi naman po an mga responsibilidad han mga scholar. Kinahanglan mag-mantener hira hin GPA nga diri maubos sa 2.50 kada semester. Kinahanglan makatapos han kurso nga sakob han igintalaan nga panahon. Kinahanglan magserbi ha gobyerno ha sulod hin usa ka tuig pagkatapos han kurso. Yadi naman an mga aplikante, kinahanglan magsumiter han mga dokumento sugad han DARO or DARPO certification, birth certificate, health certificate, barangay clearance, Form 137, ITR han mga kag-anak o guardian, ngan certificate of rating tikang ha SUC. An deadline ha pagsumiter in tubtob na la ha Marso 19 han yana nga tuig. Para Sumat Estrehanon, Ivan Lavado nagbabalita. May pa kadugangan nga balita lokal, hi Ivan, Congressman Libana naghatag hin mensahe ha Senior Politicons Legislative Agenda Seminar. Igdedetalye in ha aton utro ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pinangunahan ni House Minority Leader ngan 4Ps Representative Marcelino Libanan an seminar nga The Future of the Philippines-China Relations, a Legislative Agenda Seminar nga ginbuhat han Biyernes nga adlaw, Marso 2, yana nga tuig ha Teatro Ibabawnon ha ISSU Main Campus, Borongan. Tinutuyo han event nga maklaro ngan maupay it pagkaintindi ha mga legislative priorities ngan mga pagbag-o hit balaod ha langyaw. Inatender ini han mga pira nga estudyante han College of Arts and Sciences o CAS ngan Criminal and Justice. Inatender liwat hi University President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ngan CAS Dean Dr. Ann Bonnie Cuanico ngan pira nga mga miyembro han faculty han nasabi nga departments. Para Sumat Estrehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Makadto naman kita ha national news. 11 nga Pilipino ha Iran talwas nga gin-evacuate ngadto ha Turkey, plano na nga umuli ha Pilipinas. Igdedetalye ha at ni Alexis Balotabo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginpahayag han kasugbong han DFA nga talwas na an nahibalhin nga 11 nga mga OFWs tikang han Iran tipakadto han Van, Turkey, dara han pasige nga away han mga nasod ha Middle East, kakulop Marso 8, 2026. An pag-evacuate in iginpapatuman ha bulig pinaagi han Pilipinas ha Tehran ngan Ankara. Para hit una nga plano, iginpasugo ini ni Presidente Ferdinand Jr. ha ura-urada nga paggamit hit Assistance to National Fund han DFA para hit operasyon. Ginpapasalamatan liwat han DFA ha mga gobyerno han Iran ngan Turkey han ira pagbulig para hit kataluwasan ha pagbiyahe han mga Pilipino hit mga datong nga adlaw bangin na liwat gumikan ha Turkey tipakadto ha Pilipinas an 11 nga OFW. Pasige la gihap it pagbulig han mga Tehran ha maabot nga 800 nga Pinoy nga naukoy ha Iran ngan karuyag umuli. Pwede makipag-istorya hira ha mga kabulig upod na an mga opisyales pinaagi han nakapostar ha website ngan hit mga kaupod ha social media. Para Sumat Estehanon, Alexis Balotabot nagbabalita. Samtang Ha kasugad liwat nga balita, 61 nga OFW sa Dubai, talwas nga nakauli ngan ha Pilipinas, igdedetalye ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Talwas nga nakauli ha Pilipinas an bag-o nga batch hin mga overseas Filipino worker o OFW tikang Dubai, sakay han Emirates Flight EK 336 nga naglanding ha NAIA Terminal 3 han ika-8 han Marso. Diretso hira nga tinapo nga inasikaso han tinaglawas tikang ha DWM, OWWA, DSWD, ngan MIAA medical team, agod masiguro nga maupay an ira kondisyon. Ha ilarom han Post Repatriation Assistance Program, makakarawat an mga OFW hin iba-iba nga mga suporta tikang ha gobyerno, sugad han airport assistance, pagkaon, transportation, temporary accommodation, psychological counseling, ngan medical assistance para han ira pagbalik han nasod. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Dali na naman kita nira Alexis ngan Ivan ngadto ha langyaw. Presidente han Iran naaro hin pasaylo ha mga pagsulong, pwera la kon pag-unhan. Igdedetalye ha aton ni Alexis Balutabo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Inaro hin pasaylo ngan tinagan han presidente han Iran in duon nga an iya saad nga mahunong hit pag-atake kontra ha mga kaanyaw hit nasod ha Gulf region. Iginpakita ha publiko, iginsumat nira nga diri na hira in magpapalunsad han mga opensiba, pwera na la kon an Iran ngahaw it mismo it susuguron han iba nga nasod. An mga pagplano in iginpapatuman para makabalik an kamuryawan ngan pakusgon an ira mga kaugop hit nasod. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Balita la gihapon, kasumpay ni kasamukan didto naman ha Golpo. China nagsagdon ha Amerika nga ipaudong na it pag-atake ha Iran. Igdedetalye ha aton ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Nagsiring an Foreign Minister han China nga hi Wang Yi nga an samok ha Iran in usa nga away nga should have never happened o diri kinahanglan, nga nananawagan hiya hin dayon nga ceasefire ngan pagbalik han negosasyon. Iginpresentar niya nga an China nga usa nga importante nga puwersa para han kamurayawan ngan estabilidad ha kalibutan. Samtang nagpasidaan nga an padayon nga samok in nagpapalala han tensyon ha rehiyon ngan makakasamok ha global nga ekonomiya. Ini nga pahayag ginbuhat antes han nakatakda nga summit ha Beijing, diin magtatapo an lider han China nga hi Xi Jinping ngan presidente han Estados Unidos nga hi Donald Trump. Ginlalauman nga pag-iiristoryahan didto an mga isyu sugad han trade tensions ngan Taiwan. Bisan pa han pagkabido an China ha samok ngan epekto hini sugad han pagsaka han presyo han lana ngan kahimtangan han ekonomiya, ginpahayag ni Wang nga kinahanglan magpadayon an pakiistorya ngan kooperasyon han China ngan Estados Unidos para mahibaro han mga isyu. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Thank you, Ivan. Sige, ipaiba naman kita hin hanginan hin balita. Ngadto kita hiton sports. Puro naman la it kasamok. Alex Eala nakasulod na ha ikatulo nga uyas han CBNP Paribas Open. Kun ano in hiya nga CBNP Paribas Open nga namamayagpag didto hi Alex Eala, igdedetalye ha at ni, uy, pares it ira ngalan, Alexis Balutabo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Nagpanguna nga nakamtan han Pilipina tennis star nga hi Alex Eala an iya ticket pakadto han ikatulo nga pauyas han WTA 1000 BNP Paribas Open 2026. Kahuman hugutan an nagdaog nga laban kan Dayana Yastremska han Ukraine han ira round of 64 nga laban ha Indian Wells. Nagdaog hi Eala ha puntos nga 7-5, 4-6, ngan 7-5. Kahuman han halaba nga 2 ka oras nga 43 minutos nga laban. Natagan hin chance hi Eala nga makabulos tikang ha upat ngada han lima nga pagkasunod-sunod ngan magkamay-ada hin tulo nga doble nga mali hi Yastremska ha ika-12 nga uyas. An posisyon nga ika-32 ha kalibutan nga tenista in magre-ready yana nga para ha iya kasunod nga uyas han round of 32 kontra han Coco Gauff nga luma nga nagpapabaya ha Dubai Open an awayan ha schedule para ha Lunes. Bisan kon bag-o man ini, mabalik ngahaw hi Eala ha court yana nga Domingo, oras han Manila, para ha women's double division. Maupod hiya ha Amerikana nga hi Hubik nga atubangon an partnership nina Helena Ostapenko han Latvia ngan Hailey Baptiste han US han ira round of 32 nga uyas. Para Sumat Estehanon, Alexis Balotawot nagbabalita. Damo nga salamat, Alexis. Yes, so, uy, Coco Gauff at an wara napakausad, kataliwan ano hadton quarterfinal si Eala dida hadton Dubai Open liwat. Yes po. Ngadi naman kita it pagtaga-showbiz ito. Mga sikat nga Pinoy actors ngan actresses, ginngaranan an ira mga fan, o an ira fans sa pag-celebrate han Women's Month. Eto, agdidetalye na aton ni Ivan Labado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ha pag-celebrate han Women's Month, ginngaranan han pira nga mga sikat nga Filipino actors ngan actresses an ira mga idols. Una, hi Kris Bernal nga nagsiring nga an iya idol, none other than GMA's Heart Evangelista. Nagsiring hi Kris nga, "Heart is a whole person, not just a pretty face. Mention her name, and instantly you think of acting and beauty, but also humanitarian and animal cause." Hi Carla Abellana naman, an idol han co-star ni Kris nga ha Asawa Ko, Karibal Ko nga hi Thea Tolentino. Nagyakan hiya ha pep.ph via Instagram, "Super bait niya, super fresh niya, di ba? Sana ganun ako lagi, fresh kahit paggising ko." Siguro an iya pahayag kan Carla Abellana. Samtang hi Bianca Umali naman, hi iya lola, Victorina Umali, an iya kuno superhero. An iya naman love team nga hi Miguel Tanfelix, hi iya naman mama an naging inspiration. Sugad liwat hi Ashley Ortega ngan Kylie Alcantara, ira naman mga nanay an ira naging inspiration o idol. Samtang an newbie actor nga hi Joaquin Mansala, hi Gal Gadot naman an iya idol, dara han madagmit nga rise han fame han Wonder Woman actress. Para ha Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. May papalasunda hi Ivan nga Showbiz Balita. Sisa, Best Screenplay ha Fantasporto International Fest. Ala, ano ini hiya, Ivan? Ig-istorya daw ha. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagdaog ha Fantasporto International Film Fest ha Portugal hin award nga Best Screenplay an palabas nga Sisa, kon diin ginperde hini an mga palabas sa Greece, Japan, ngan Norway. Nagpasalamat hi John Robles Lana ha grasya nga nakarawat ngan sugad ngadto han mga actor han palabas sugad kan Miss Hilda Coronel, an main character han Sisa. Ako na, diri, ningangalimot ka man, no, an Sisa nga palabas, asya po hiya an inspired kan Noli Me Tangere ni Jose Rizal, di ba? An ngaran naman po, di ba, ma'am, ano, Sisa, han kan Basilio nga hi Crispin nanay. So, kapoda man an istorya, pero ha American War naman, diri han, nanawagan naman hiya nga magkulaw han Sisa nga available na makukulawan didi ha sinehan ha Pilipinas. Ano, diri gin-copy-paste nira or kumaya, or may la nira kalugaringon naman nga version? May la kalugaringon nga version po, ma'am. Parang, ay, parang women's empowerment naman po. Saktong-sakto hit yana. Para Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Oy, nasiring didi. Rapada Judes. Ano ini, pa-nurse? Kilala kamo? Ma'am, kanino po? Nasiring didi Jude Rapada. Ayaw kakulba, bros, pag-report. Ano ni niya? Ma'am, ano niyo, BFF? Ka-guardian ko po. Ah, ka-guardian. Tuhay, bro. Dede, ani naman hi imo, Ate Merly. Good morning. Kumusta ito iyo panahon dida ha probinsya? Ay, ay, mauran-uran. Pero yana na, ano, eh, natulak. Ito pag inano, in. Pag bang uni nadadaman. Mumulo. Oo. Ay, Damo nga salamat ha aton iyo mga balita, kanda Ivan, ngan kan Alexis, unya da pa kam san-o dinhi, mga young ones. Ada pa po ita katapusan. Katapusan March. Katapusan hit March. Sige. Ay, lakam ka, when may pa kon extension? Ay, balita, damo nga thank you adton iyo mga balita, ngan damo liwat nga thank you adton tinutok ha aton yana han pan-Lunes nga edisyon han Sumat Istihan. Yana nag-join ha aton nga live streaming. Salamat sa nanmati ha radyo. Damo liwat nga thank you nga nangaran po hiton DYS family, an amon SM, kan Tita Ruth, kan Ate Ruth Rivera Abunda, uy, joining liwat ha aton and watching, hi Ate Jennifer Golmatico. Tita Ruth, oh, tita ini Ate Jennifer, balita nga dan an busing kan Ate Ruth Rivera Abunda. Thanks much, Ate, pag maluyo liwat ha, kan Chassis Cudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre an aton super team engineer, hi Kuya RV de Dios. Salamat, RV. Ate Supo. Wala, naimbitar pa kami hiton masunod pa nga mga edisyon hit Sumat Istihanon. God bless, God willing. Keep safe, everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Publiko. Serbisyo dito sa Radyo